undang-undang tersebut, draft tersebut dilumatkan terlebih dahulu dalam bentuk perbincangan, dalam bentuk intellectual discussion, bincang di peringkat orang awam, bincang di peringkat middle class, dibawa ke Kuala Lumpur, dibincang di peringkat kumpulan intelektual, yang akhirnya secara konsensus bersetuju bahawa inilah dia undang-undang yang terbaik untuk pengharmonian kepada sebuah masyarakat. Maka diangkat tahun 1992 dan alhamdulillah diluluskan di Dewan Undangan Negeri. Pun begitu, bagaimana berlaku gangguan-gangguan daripada kerajaan pusat yang memberi amaran bukan sekadar secara lisan, bahkan dihantar secara bertulis. Jika sekiranya kerajaan Kelantan terus dengan usaha untuk melaksanakan Kanun Jenayah Syariah 2 ini, maka tindakan keras akan diambil. Dan harus diingat, rekod menyaksikan bagaimana kerajaan Kelantan pernah jatuh angkara migran gangguan daripada kerajaan pusat. Maka melihat bagaimana masalah yang lebih besar untuk menjaga kerajaan ini agar tidak jatuh, maka ditangguh apa yang disebut pelaksanaan syariat Islam sehingga hari ini nak memberitahu betapa cermat dan at-ta'anni berhalusnya kerajaan negeri Kelantan dalam melaksanakan hukum dan syariat Allah Azza wa Jalla. Apakah ini dikatakan gopoh? Apakah ini dikatakan al-ujlatu minasyaitan? Maka sesekalinya tidak. Oleh yang demikian, sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, adalah tidak benar jika sekiranya apa yang dibawa oleh kerajaan negeri Kelantan yang sehingga hari ini dibuat perayaan Hari Hudud setiap tahun, tiba-tiba masih ada di kalangan ilmuwan Islam menuding jari dengan mengatakan kerajaan Kelantan gopoh, kerajaan Kelantan al-ujlatu minasyaitan. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, ketiga di sana ada mereka mengatakan bahawa pelaksanaan hukum hudud dan syariat Islam di Malaysia tidak sesuai kerana suasana di Malaysia adalah tidak kondusif, tidak sesuai, tidak damai dan tidak bening. Saudara muslimin dirahmati Allah sekalian, Allah Azza wa Jalla menempelak mereka yang mengeluarkan statement seperti ini, a-antum a'lamu amillah. Apakah kamu lebih cerdik ataupun Allah yang lebih cerdik? Ambillah satu pendirian bahawa secerdik-cerdik manusia, cerdik lagi Allah Azza wa Jalla. Maka dalam hal ini harus dimengerti muwasafat, intipati yang ada pada undang-undang Islam, pada syariat Islam, pada hukum hudud, qisas, diyah dan ta'zir, iaitu undang-undang Islam itu adalah undang-undang yang paling kondusif dan ia boleh mengkondusifkan sebuah kehidupan yang lain. Inilah yang disebut oleh Allah Azza wa Jalla, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dan tidaklah kami utuskan kamu wahai Muhammad melainkan untuk berikan rahmat kepada seluruh alam. Islam itu sendiri elok, indah. Hukuman Islam itu boleh mengindahkan suasana kehidupan. Mari kita lihat bagaimana bukti sejarah telah menyatakan hakikat ini. Sebelum pelaksanaan syariat Islam berlangsung, wa imma di Mekah maupun di Madinah, apakah masyarakat di sana kondusif? Kalla wa kalla, tidak, sesekali tidak. Suasana kehidupan sangat tidak kondusif dalam seluruh aspek dan dimensi kehidupan manusia. Wa imma dari segi politiknya, ekonominya, sosialnya. Dari segi ekonomi, biarpun masyarakat Arab Quraisy pandai berniaga sehingga dipuji oleh Allah Azza wa Jalla, li'ila fi Quraisyin ila fihim rihlat asy-syita'i was-sayf. Tradisi budaya masyarakat Arab Quraisy berniaga. Musim sejuk mereka pergi ke Yaman, musim panas mereka pergi ke Syam. Berniaga di pentas antara bangsa, import ekspor.
Tapi apakah daya, olahan perniagaan mereka tidak berlandaskan kepada Islam. Maka di tengah-tengah itu berlakunya apa disebut riba, berlaku apa disebut ihtikar, monopoli, berlaku apa disebut al-ghish, spekulasi, berlaku apa disebut al-asabiyah, komunisme, nepotisme. Berakhir dengan yang kaya semakin kaya, yang miskin semakin meleset kehidupan mereka. Apakah itu kehidupan yang kondusif? Jawabnya tidak. Dari segi politik, Zuhair bin Abi Salma, seorang tokoh masyarakat Arab Quraisy, yang bolehlah kita terjemahkan hari ini sebagai tokoh sosiologi, bagaimana beliau membuat rumusan betapa kejamnya kita ganas politik Arab jahiliyah. Dalam satu syair beliau yang terkenal, wa man lam yadhun an khawdihi bisilahi yuhaddam wa man lam yadhlim an-nas yuzlam. Barang sesiapa yang tidak mempertahankan maruahnya, maka dia akan diancam. Dan barang sesiapa yang tidak membunuh, dia akan dibunuh. Budaya masyarakat Arab jahiliyah tidak sama dengan kita hari ini. Bangun pagi berfikir hari ini mau makan apa. Tetapi masyarakat Arab jahiliyah, khasnya orang-orang politik, bangun pagi berfikir hari ini mau makan siapa, mau bunuh siapa, mau sabotaj siapa, mau fitnah siapa. Apakah itu sebuah kehidupan yang kondusif? Jawabnya tidak. Dari segi sosial, terkenal dengan wa'dul banas, menanam anak perempuan hidup-hidup. Wa idza busyira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al-qawmi min su'i ma busyira bih ayumsiku ala hunin am yusfu fit turab. Apabila diberitakan kepada suami mereka bahwa istri mereka yang mengandung tadi telah melahirkan anak perempuan, terus berubah air muka sang suami, menahan kemarahan. Karena pada akidah mereka anak perempuan anak yang sial, anak perempuan anak yang tidak ekonomis. Maka di hadapan mereka hanya dua pilihan, ayumsiku ala hunin, andai kata ingin terus memelihara anak tersebut, ayo peliharalah dalam keadaan menangguh air dan malu sehingga mati, am yadussu fit turab, ataupun mengambil shortcut, bunuh dan bunuh dan bunuh. Apakah itu kondusif? Jawabnya tidak. Bagaimana untuk mengkondusifkan sebuah masyarakat? Jawabnya tak lain dan tak bukan dengan melaksanakan hukum dan syariat Allah Azza wa Jalla. Lunak, indah, damai. Kenapa? Hukum Islam, syariat Islam yang disebut hudud, qisas, dias dan ta'zir sangat kondusif, dan ia boleh mengkondusifkan sebuah kehidupan masyarakat. Karena itulah saudara muslimin yang dirahmati Allah sekalian, di saat adanya suara-suara orang Islam yang lebih memandang sinis ataupun mungkin terpengaruh ataupun lebih seronok menggunakan hujah akal daripada hujah nakal, hujah yang bersandarkan kepada Al-Quran dan Sunnah, tiba-tiba undang-undang Islam inilah dalam masa yang sama mendapat pengiktirafan daripada tokoh-tokoh sarjana barat. Sebagai contoh, Profesor Dr. Camry yang pernah jadi dekan di Fakulti Undang-Undang University of Vienna telah menyebut, dalam salah satu kertas kerja beliau menyebut bagaimana Muhammad bin Abdullah adalah seorang yang buta huruf, tidak pandai membaca dan tidak pandai menulis, tetapi beliau telah membawa gagasan nilai insaniyatul insan, keinsanan insan, the humanity values, dengan membawa undang-undang Islam yang akhirnya Barat terpaksa akur, lunaknya bernaung di bawah undang-undang tersebut. Masya Allah, tabarakallahu ahsanul khaliqin. At-takrim wal waqar, satu bentuk penghormatan, penghargaan yang diberi oleh orang yang bukan Islam. Demikian juga yang disebut oleh Profesor Dr. H. Hawken yang pernah menjadi profesor di Howard University. Apabila ditanya tentang relevan ataupun tidak undang-undang Islam, hudud, qisas, diat dan
Mesir untuk dilaksanakan dunia moden. Beliau menyebut bagaimana secara tinta sejarah menyaksikan bagaimana undang-undang Islam ini telah berjaya menguasai 700 tahun di sebelah utara negeri-negeri Timur Tengah Arab, di sebelah selatan di Afrika Tengah, di sebelah timur negeri-negeri Asia Tenggara, di sebelah barat sampai ke pantai barat Afrika. Permasalahan yang ada pada undang-undang Islam bukan pada masalah complicated pelaksanaannya, tetapi permasalahan yang hadir hari ini ialah tidak ada jiwa-jiwa besar untuk melaksanakan hukum dan syariat Allah Azza wa Jalla. Seorang tokoh sejarawan Perancis terkenal, Profesor Sidiou, menyebut, apabila aku meneliti setiap undang-undang Islam, hudud, qisas, diyat dan ta'zir, aku seolah-olah sedang membaca kitab fiqh mazhab Maliki yang berjudul Syarhud Dardir ala Matnil Khalil. Masya Allah, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Kenapakah berlakunya ghabash, berlakunya dilema dalam pelaksanaan hukum dan syariat Islam di kalangan umat Islam di Malaysia hari ini? Karena itulah dalam hal ini mari kita kembali kepada apa yang ditegaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma kana lil mu'minin wa la mu'minah idza qadallahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Tidak harus bagi seorang lelaki yang beriman, seorang perempuan yang beriman, apabila dibentangkan kepada mereka ini datang daripada Allah dan Rasul, tiba-tiba mereka memilih lain daripada apa yang diputuskan oleh Allah dan Rasul. Dan akhirnya marilah kita mendengar firman Allah Azza wa Jalla, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innama kana qaulul mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulih yahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Innama adatu hasab, hanya saja orang-orang yang beriman, watak mereka, akhlak mereka, attitude mereka, mindset mereka, pendirian mereka, konsensus mereka, apabila diseru kepada Allah dan Rasul, hukum Allah dan Rasul, pantas mereka menyebut sami'na wa ata'na, kami dengar dan kami taat. Itulah jiwa-jiwa besar yang ada pada sahabat-sahabat Nabi. Apabila turunnya perintah mengharamkan arak, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali syaitan fajtanibuh, pantas bagaimana sahabat-sahabat Nabi terus pulang ke rumah masing-masing memecahkan tempayan-tempayan arak sehingga banjir di sekitar Madinah. Kenapa? Sami'na wa ata'na. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an.